Lăng tơ ñu hriê mă mơnuih anai. Mă mơnuih lăm hmâo tơ mơi, sai mơi anai tơ ôh tơ hriê mă. Mă lăng hmâo ngăn ngă si tui thâo. Tơdah rơmơi đang huang tơ ñu hriê mă anai. Ai tơ ñu. Ñu hriê mă anai. Anai ñu hriê mă. Anai ñu hriê mă anai. Mă ƀu mă ƀu anai đa anai. Anai, anai ñu hriê mă mơnuih anai. Ai tơ ñu hriê mă. Anai, anai, ñu hriê mă. Ñu hriê mă mơnuih mă ai anai tơ ñu. Čăk mă, mă čih mă hlâo čăk lă. Lĕ anai mă tlah hăn tŭ nô. Mă, mă, tơ mă hăng djai mă. Ai djai anai nè. Nè, nè, nè. Nè, mă ayŏng adơi, mă lăng anai, sơnai hŏ. Mă ƀuh lah. Hŏng gơ̆ ih lương lač hlâo mơ̆ng gơ̆m blŏng anai lương čing lương ih pô ngă. Lŏm mơ̆ng pô kăn wa. Quay, quay. Quay, quay. Quay, quay lah. Quay čih anai. Anai hŏ, phung công an hriê mă arăng hŏ. Anai phung công an hriê mă mơnuih. Anai ča čăt mơnuih. Anai đa anai, dêh ñu anai, dêh ñu anai. Mơnuih, mơ̆ dŏ sơgun kăn tơ ñu lui lĕ mơ̆. Anăk mơda mơ̆ dŏ mơ̆ sơgun kăn tơ ñu lui lĕ mơ̆. Anai kơ ñu ba ƀing ta anai nè. Ayŏng ñu mă lĕ ayŏng ñu anai dai ñu anai ñu mă. Ñu ba ƀăng. Dih. Anai pô anai, mă ƀâo kăn ñu lui, mă ƀâo anai. Mă ƀâo kăn ñu lui, mă anai mă ƀâo anai. Mă ƀâo kăn ñu lui, mă ƀâo.